Okay, this is a Chanthaburi mall, so they actually it's big enough to support a mall. So we're gonna just kind of briefly go in there, just kind of see what kind of business they have in the Chanthaburi Central Mall. And there's the entrance, so we're gonna be there in a second. Let's try to run across here if we can. Central Chanthaburi. 2023, COVID is over, and we're on a road trip. I'm with a good friend of mine. We're going to be doing lots of different cities all along the coast, not too far from Bangkok, so stay tuned and check it all out. Okay, so we're just going to take a quick browse through here. Looks like it's 10 to 9. Nice and cool and comfortable. Should I just meet you back in a few minutes? So I'm just going to cruise through here real quick, and we're just going to show you what the mall looks like, see what kind of places we have. Looks like there's also kind of an outdoor area over that way. Eyes is kind of everywhere. It's a pretzel shop here that I see pretty much everywhere as well. Giordano, kind of a typical Thailand mall. But I guess the fact that Chanthaburi has it, it's kind of nice, right? Like, showcase. So it looks like they also have some upstairs too. So there's tech space, which I think is kind of common in Thailand anyways. Up there will be maybe more food courts, things like that. Bangkok Golds. A lot of gold in Bangkok and Thailand in general. Aurora. So Mr. Donut. Then we got a giant food court all the way down here as well. Food patio. Let's just kind of go down in there and check it all out. Food patio, okay. So let's just see here. Okay, looks like you got a whole outside area over here as well. The food smells really good. Express. Lots of food everywhere in here. Chanthaburi. It's a pretty nice, you also got lots of outside outdoor space too. That's interesting stuff. Lots of books. Okay. Could definitely go outside as well.
Pretty cool place. Got a lot more than I thought. Korean. Of course, we could also go upstairs too. KFC. ใครตอบได้อยู่ด้านซ้ายมือนะคะใครตอบได้เดี๋ยวดิฉันแจกวอชเชอร์ให้เลย1 ใบ 100 บาทนำไปใช้ได้เลยนะคะคำถามคืออาหารที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลกอะไรนะเอามีคนยกมือมาเลย100 บาทเราแจกให้เลยแกงอะไรนะแกงโอ้โหนี่ใบขนาดนี้แกงอะไรนะมัสมั่นถูกไหมคะทีมงานคะถูกต้องค่ะโอ้ถามว่าเห็นจากไหนเห็นจากนี้ไงง่ายๆแบบนี้มีอีก2 รางวัลนะคะเมื่อสักครู่อาหารที่อร่อยที่สุดแล้วมาดูเครื่องดื่มบ้างเครื่องดื่มที่ตัดว่าเป็นเมนูพิเศษเป็นเมนูนะคะสำหรับพิเศษเครื่องดื่ม Let's see, there's a lot of stuff here. เครื่องดื่มที่ได้รับรางวัลเครื่องดื่มเป็นอะไรนะบอกไปแล้วเครื่องดื่มไม่ได้ยินเลยทีมงานกระซิบข้างหูนะไม่ได้ยินเลยไม่ได้ใช่ไหมถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะอีกหนึ่งใบนะคะใครที่เป็นผู้โชคดีร้านอาหารของเราที่วันนี้รวบรวมมามีกี่ร้านค้าคะ30 ร้านถูกต้องค่ะมีโปรโมชั่นแบบนี้ยังไม่อยู่นะคะเปิดร้านแล้วก็สวยแบบนี้เลยเราทำให้แล้วที่สำคัญเราเปิดได้ตกแทนนะคะสำหรับในส่วนของการเก็บนะคะด้วย Okay, so that's kind of a quick browse of the Chanthaburi. So we're gonna come back in. I got my friend here. So yeah, Chanthaburi Mall looks all right. Right. So kind of a quick browse, but that's the Chanthaburi Mall. It's pretty good actually. It's such a nice market around here. ร้านนี้เขาทำน้ำยำแบบจัดจ้านใช้มะนาวแท้คั้นสดจากวันต่อวันนะคะแล้วก็สามารถระบุด้วยคำนี้แม่ค้าได้ยินเป็นตัวจริง Amazing Thailand. This is Culinary City right there as well. เผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อยนะคะสามารถที่จะเลือกได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ Yes, a more food court all the way in here. แล้วก็มีน้ำพุอัด Can also go up in that way as well. อบแห้งนะคะที่วันนี้นำมานะคะค่ะแก้เผ็ดแก้เลี่ยนกันด้วยใครที่อยากทานเมนูยำซึ่งเป็นยำที่หลากหลายและรสชาติจัดจ้านนะคะไปได้กับชิมยำแอปบ้านหนองบัวจันทบุรีหรือว่าสามารถไปที่ร้านก็ได้นะคะซึ่งเขาก็จะมีหน้าร้านด้วยในบรรยากาศของ That's some really spicy food. ย่านชุมชนถนน8หนองบัวจันทบุรีเขานั่นเอง You even have a burger and taco here too. Okay. So add a little bit more for the Chanthaburi Mall. Nice place. บอกว่าเรื่องราวสถานที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีใครที่บอกว่าอยากจะได้บรรยากาศของโรงแรมนะคะที่เป็นสถาปัตยกรรมนะคะรวมไปถึงนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะสามารถที่จะไปได้ทำเลก็จะอยู่ใจ
briefly as well, just to see. Maybe we'll go in first. Really nice place. Central Chanthaburi Mall. There are 2 stories here. Okay, even the tops there too. Okay, so I guess what we're gonna do is there are a lot of things to show, but at least I kind of highlighted some of the main things anyways. So really nice Tops supermarket in here too. A lot of choices in here. Look at that, look how big that is. Chanthaburi, pretty nice. Just very interesting place. I would like to come back here again. Okay. And on that note, we're gonna end this maybe right in the middle. So it looks kind of small, but actually there's a lot of food choices, there's grocery stores, there's gold, there's all kinds of stuff as well. Okay. The next. And you can also see there's layers, second story and such as well. And on that note, we're going to end it for the Central Chanthaburi Mall. And that's another one from Thailand. You just saw another spot, and we're going to be doing lots more Thailand, so keep on coming back and checking it all out. And I got lots of videos. Usually I'm in Macau, but of course all of these are in Thailand. Enjoy them! Toma cuidado da boa